Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Маин пусйымон луиз туннэ нунал, матысь 15 минут ӵоже вералом. Али вакчияк валтӥсез сярысь. Кыӵе экономикая югдур Кизнер ёросын но кыӵе луонлыкъёс вань сое умойгес карыны. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов ёросысь предприятиосы но учреждениосы вуылӥз. Эгра ёросысь Сеп котырын бырем сизьым гуртъёс выльысь улӟозы. Соослы сӥзьыса музей усьтӥськоз. Толэзь ортчыса аспӧртэмлыко музей вань мылкыд карисьёслы ӧсъёссэ усьтоз. Арнянуналэ «Шундыкар» лагерь ужаны кутске. Удмурт пиналъёс быгатонлыкъёссэс волятозы Ижкар вӧзысь «Ёлочка» огъетын. Туэ смена «Шундыкарлэн» 25 ар тырмонэзлы сӥземын луоз. Кыӵе экономикая югдур Кизнер ёросын но кыӵе луонлыкъёс вань сое умойгес карыны. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов ёросысь предприятиосы но учреждениосы вуылӥз, программаослэн быдэсъяськеменызы тодматскиз. Нырысь ик Александр Бречалов куашкан калэ вуэм юртын улӥсьёсын пумиськылӥз. Корка федерал программая ӧз шеде, соин ик отын улӥсьёсты ёрос программа быдэсъяськем улсын мукет интые выжтыны вераськизы. Солы тупась юрт шедьтэмын ни, сое тупатъяно-выльдоно гинэ. В ближайшую неделю-две мы определимся, сколько нам нужно средств, чтобы его отремонтировать. Там, как мне коллеги говорят, все коммуникации, все удобства будут. Есть. Кивалтӥсь озьы ик вуылӥз 5 номеро нылпи садэ. Вуоно арын хими ожтӥрлыкез быдтон программая татын выль учреждение пуктэмын луоз. Проект дась ни. Та программая ик кайта Кизнерын ву лэзён сӧзнэт быдэсак выльдӥськыны кулэ. Кивалтӥсь ветлӥз на эмреабилитация элькун больницае. Ар ӵоже татын 4,5 сюрс улосчиосмы тазалыксэс юнмато. Мылкыд карисьёс эшшо но трос. Мукет улосъёсысь, озьы ик кунъёсысь но вазиськисьёс вань, но интыос тырмымтэен ужез паськытатыны луонлык ӧвӧл. Я поддерживаю, значит, Александра Ивановича в той части, что можно замахнуться и на санаторий полноценный. Поставили задачу, и себе поставил задачу как можно быстрее вникнуть в проект, постараться сделать качественную презентацию и работать уже по инвесторам. Я считаю, что это экономика, это хороший перспективный проект. Мы будем в этом направлении двигаться. Александр Бречалов вуылӥз на Кизнерысь мукет учреждениосы но предприятиосы. Йылпумъянъёс лэсьтыкуз умой мылкыдзэ вераз: Кизнер азинскыны луонлыкъёсын ёрос. Матысь аръёсы татын пӧртэм проектъёсты улонэ пыӵатыны, экономикаез азинтыны луоз. Юргис Алексеев, Оксана Худякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ярослав Семёнов элькун кивалтэтлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясье юнматэмын. Со сярысь ужкагазэз элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов юнматӥз. Ярослав Семёнов министръёслэн кабинетэнызы кивалтоз 10-тӥ куарусён толэзёзь. Татчозь со вице-премьерлэсь ужзэ быдэсъяз. Тодады вайтом, Виктор Савельев интызэ мозмытэм бере премьер-министрлэсь ужоскетъёссэ ас вылаз басьтӥз вал Александр Бречалов. Удмуртие матысь дыре эшшо одӥгез диагностикая мобильной медицинской центр вуоз. Солы куриськон дасямын гудырикошкон толэзьлэн кутсконаз. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов ивортэмъя, комплекслэн огъя дуныз 14 миллион манет. Таӵе центръёс нимысьтыз тупатэм графикъя ёросъёсын ужалозы. Соослэн юрттэтсылы тужгес но кулэясько гуртъёсын улӥсьёс. Угось та вакытэ луонлыкъёс ӧвӧлэн соос тазалыксэс эскерон ласянь шуг-секытъёсын пумисько. Нош мобильной комплексын электрокардиограмма, УЗИ, мукет эскеронъёсты лэсьтыны луэ. Шаерамы грипплы пумит вакцинация кутске. Туэ Удмуртие федерал бюджет чотын 603 сюрс доза вакцина вуоз. Та вакытлы кышкытлыко группаосы пырисьёс пӧлын иммунизация кутскиз ни. Соос понна вакцина кулэезлэсь ӝыныез басьтэмын. Ӝоген со нуны вайыны дасяськись нылкышноослы но нылпиослы вуоз. Эпидемия вакытлы дасяськем улсын матысь толэзьёсы шаерамы 250 сюрс пиналъёслы, кышкытлыко группаосы пырись 347 сюрс арлыдъем адямиослы но анай луыны дасяськись 3 сюрс кышномуртъёслы прививка пуктыны чакламын. Иммунизация 40 процентлэсь тросгес улосчиосмес кыскыны кулэ. Ӧнерчиослэн ивортэмзыя, соку грипп калык пӧлын ӝог но паськыт уз вӧлмы, паласькись висёнлэн секыт бервылъёсызлэсь утиськыны луоз. Ижкарын шунды батареяосын югдытӥськись дугдылонни кылдӥз. Со интыяськемын шоркарысь Гагарин урамын. Таӵе дугдылонниос Ижкарын но, Удмуртиын но ӧй вал на. Ӧнерчиос верамъя, электрокужымен югдытӥськись остановкаос сярысь со коньдонэз шыръяны луонлык сётоз. Со сяна, выль огет чебер но туала куронъёслы тупамон лэсьтэмын. Азьланяз татын ик телефонъёсты зарядкае пуктыны луоз. Нош кезьыт нуналъёсы кар транспорт витисьёс шунытсэ но шӧдозы. Ижкарын азьланьтӥське «Ижкар — сяськаяськись кар» фестиваль улсын арлы быдэ радъяськылӥсь конкурсэ пыриськыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс кутон. Вормисьёсты быръёзы куинь номинациосъя. Предприятиос, организациос но ужъюртъёс пӧлысь устооссэ быръёзы. Асьсэ пӧлын вожвылъяськозы ТСЖ-ос, кивалтӥсь компаниос, азбаръёс. Та азбар интыяськемын Ижкарысь Заречное шоссе урамын. Татын улӥсьёс ваньмон дыръязы огкылысь кариськыса тыршизы, котырзэс синмаськымон каризы. Кин улӥсь татын, помогать кариськом, лэсьтӥськом, кин со лэсьтэ, кин мукетсэ лэсьтэ, юрттӥськом мерттӥськын, ву киськан, уриськын, кыӵе сяська чебер мерттэмын, ми татын шутэтскиськом. Потӥськом, это, магазинэ мыныны, пукиськом подъезд азьын и наслаждаться кариськиськом. Таӵе чебер азбаръёс Ижкарын ӧжыт ӧвӧл. Адямиос асьсэ мылкыд каремзыя котырзэс утялто, чеберъяло. Синъёс шумпото, мылкыд бурдъяське, собере пушкын оскон кылдэ, оло, конкурсын но дунъялозы. Нош со котырез чебергес карыны бадӟымесь луонлыкъёс сётэ, угось вормисе потэмъёслы коньдон висъяське. Эгра ёросысь Сеп котырын бырем сизьым гуртъёс выльысь улӟозы, соослы сӥзьыса татын музей усьтӥськоз. Туала улонлы тупамон лэсьтэм музейын учкыны луоз бырем гуртын улӥсьёслэсь туспуктэмъёссэс, кылыны соослэсь тодэ ваёнъёссэс, тодыны улонысьтызы паймымон учыръёсты. Толэзь ортчыса аспӧртэмлыко музей вань мылкыд карисьёслы ӧсъёссэ усьтоз. Кызьы мыно солы дасяськон ужъёс, тодӥз Светлана Кибардина. Каждый альбом лэсьтэмын тани нырысетӥ коркаысен кутскыса, по порядку кин улэ. Сизьым бырем гуртъёслэн историзы туспуктэмъёсын но тодэ ваёнъёсын альбомъёсы люкамын. Татын огинэ полэстӥськемын шумпотон но ӝож мылкыдъёс. Син азьтӥ ортчо гуртъёслэн шаермылэн карта вылысьтыз ышон сюресъёссы. Эгра ёросысь Сеп муниципал кылдытэтын 13 гурт луысал, туннэ сизьымез соос пӧлысь быремын. Ньыль ар талэсь азьло Сепын ортчиз вань бырем гуртъёслы сӥзем нунал. Ӵапак соку ик кылдӥз соослы сӥзьыса нимысьтыз музей усьтыны. Люказы материал, гожтӥзы проект. Кылем арын ӵектоссы вормиз. Грант чотын 2 миллион манет утӥзы. Шумпотӥсько соин, малы ке шуоно ми быгатӥм сое ӧжыт ке но улӟытыны. Быремын ини гурт. Но табере со ноку но уз быры. Милям со музейын луоз ини, отын со, кызьы шуом, гуртэз-а, мар-а музейын. Соин ик ноку но со гуртъёс уз ни быре. Музей туж кулэ. Потому что тань малпаса чыжы-выжыосты но ваньзэ тодыны уг луы. А татын, если ваньмыз гожъямын луиз ке, туж умой луысал. Толэзь ортчыса музей вань мылкыд карисьёслы ӧсъёссэ усьтоз. Али лэсьтӥськон-дасяськон ужъёс мыно на. Музеез лэсьтон бордын тыршо пӧртэм каръёсысь усточиос: Ижкарысь историез эскерисьёс, Москваысь, Нижний Новгородысь архитекторъёс, тани та борддорез лэсьтӥзы Самараысь студентъёс. Выдвижной шкафъёс тань луозы, деревняослы ик тань возьматэмын гурт сай. Усьтом, скажем, куксэ. Тань деревнялэн таиз вашкала дырыз, та палаз туннэ дырыз, шуом. Музей туала улонлэн куронъёсызлы тупатэмын. Экспонатъёсын ӵош компьютер пыр видеоэкскурсия учкыны луоз. Пусйыны кулэ, Россиын таӵе музей нырысетӥез усьтӥськоз. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арнянуналэ «Шундыкар» лагерь ужаны кутске. Туэ удмурт пиналъёс дышетскозы но быгатонлыкъёссэс волятозы Ижкар вӧзысь «Ёлочка» огъетын. Туэ «Шундыкарлы» 25 ар тырме. Ӵапак та юбилейлы быдэс смена сӥземын луоз. «Шундыкарлэн» валтӥсь ужпумез — усточи нылпиослэсь быгатонлыкъёссэс волятон, усьтон. Котькуд ӧръя отрядъя нылпиослы трос тодон-валанъёс сётӥсько. Пиналъёсын ас удысазы зэмос ӧнерчиос ужало, нуналлы быдэ дышетсконъёс нуо. Сменалы нош йылпумъян лэсьтӥське берпуметӥ нуналаз, со ик дышетскемзылы дунъет луэ. Йылпумъянъёс луозы 28-тӥ числое, озьы ик быдэс нунал луоз сӥземын ужъёсты возьматонлы, марлы нылпиос 10 нунал куспын, укмыс нунал куспын дышетскизы. Кин киужъёсын выре, соослэн луоз выставка, тани суредасьёслэн, крезь лэсьтӥсьёслэн, нош крезьгуро инструментъёсын шудӥсьёслэн, эстрада отрядлэн луоз концерт, театр отряд пуктоз спектакль. Удмурт эстрадаысь артистъёс Екатерина Минзариповалы юрттон вылысь огазеяськизы. Тодмо удмурт шаржист кылем арня пумын сюрес вылын шуэрес учыре шедиз, сӧсырмыса ёрос эмъяськонние вуттэмын. Екатерина Минзариповалэн семьяезлы юрттон вылысь артистъёс кык бадӟым концерт ортчытыны люкасько. Екатерина Минзарипова тодмо луиз элькун кивалтӥсьёслы, пӧртэм ӧръёсын тыршись ӧнерчиослы эшлыко шаржъёс суредаменыз. Валля арын солэн нимысьтыз адӟытонэз но усьтӥськиз. Суредасьлы коньдонэн юрттон вылысь 24-тӥ гудырикошконэ кык концерт ортчоз: Ижкарысь Эшъяськон юртын но Пичи Пурга черкогуртын. Крезьгуро вемее пырисько элькунысь дано но тодмо кырӟасьёс: Геннадий Кузнецов, Анна Плотникова, «Айкай» театр, Брангурт песянайёс, Алёна Тимерханова но мукетъёсыз. Люкаськем коньдон Минзариповъёслэн семьязылы мыноз. Спортэн эшъяськисьёс котькытынлэсь трос Шаркан ёросын. Озьы лыдъя луась сиос-шарканъёс. Соин валче ӝожтӥсько. 11 ар талэсь азьло пуктэм ёрос стадионзы туннэ туала куронъёслы уг тупа ни. Шаркан ёросын зэмзэ но котькытынлэсь трос чемпионъёс кыдамын. Татысь 45 пӧртэм спорт амалъёсъя мастеръёс, калыккуспо классъем вить спортъя мастер потэмын. Со сяна, элькунысьтымы нырысетӥез пауэрлифтинг амалъя спортъя мастер но ӵапак Шарканысь луэ. Ёрос быгатэ эшшо но трос выль чемпионъёсты будэтыны. Со понна луонлыкъёсты паськытатоно. Тӥни та дорожкаос устаревший кариськемын, татын кулэ резиновое покрытие обязательно. Милям татын легкоатлетъёслы заниматься кариськыны туж секыт. Кудъёссы висё, чем больше нагрузка сётӥськод, тем больше соос травма басьто татын. Милемлы кулэ современный стадион. Современный стадион, чтоб ми татчы могли соревнованиос подтянуть карыны, бадӟым соревнованиос, республиканский соревнованиос, учебно-тренировочный занятиос татчы могли мы мед подтянуть, это, вайылыны татчы. Шарканын туннэ 150 адямилы чаклам гостиницазы вань. Стадион выль куронъёслы тупаз ке, татын элькун ӵошатсконъёсты но ортчытъяны луоно, шуэ Сергей Чернов. Нош «Доступная среда» программае лэсьтӥськысал ке, пайдаез кык полэс луысал на, лыдъя кивалтӥсь. Удмурт гидрометцентрысь ӧнерчиос шумпоттӥсь ивор верало: матэктӥсь арнянуналэ Удмуртиын нош ик пӧсь кариськоз. Таяз арня кутсконын шаерамы антициклон вуиз, со пумен кужмоя. Ӵуказе но кӧснуналэ улосмы ӵапак со антициклонэн шор сюлмаз шедёз, куазь кӧс но шундыё луоз. Нош арнянуналэ Удмуртие эшшо но шунытгес омыр вуоз. Соин ӵош ӧжытак зорылыны быгатоз. Синоптикъёс верамъя, 20-тӥ гудырикошконэ 25–27, 21, 22-тӥ гудырикошконэ 26–28 градус луоз. Куд-ог интыосын эшшо но пӧсьгес. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ.